Kei te tautoko tētahi o ngā kaitōrangapū Māori o Te Tai Tokerau i te karanga kia hikina ake te rāhui ki runga i te haka i te whakataetae whutupōro Rollo Mills. Hei tā Kelvin Davis o te Rōpū Reipa, nō ngā kapa o Tāmaki Makaurau anake te hiahia kia mana tonu te rāhui. Kei Whāngārei a Kelvin Davis e tatari mai ana, tēnā koe Kelvin. Kia ora Scotty. E hoa, he aha tō kōrero ki ngā kapa whutupōro o Tāmaki Makaurau? Ā, e kī ana ahau mehemea e pai ana mō te kapa Ōpango kia haka hei mua i ō rātou kēmu, e pai ana mō ā tātou tama tāne kia tā, kia haka hoki hei mua i ō rātou kēmu. Kaua e waiho mō, mō roto i te rūma tīni kākahu he pōrangi tēnā whakaaro, ā, tukuna ō, ō, ā tātou tama tāne kia haka. Mm. He pēhea ngā haka a ngā kapa o Te Tai Tokerau? Kei te whawhai rātou i muri i te haka? Ā, nā, rawa, e, he kōrero pōrangi tēnā e kī ana mehemea ka haka, ka whawhai. E, ehara tēnā tika ana. Ā, horekau anō ahau kia kite, kitea taua āhuatanga. Nā, he, he tama tāne noa iho, 12 tau te pakeke, horekau rātou e hihi ana ki te whawhai, hihi ana rātou ki te tākaro whutupaoro. Mm. Te āhua nei e rangirua ana ngā whakaaro o ngā kapa o Tāmaki Makaurau i tēnei mea i te haka, me pēhea te whakatikatika i tērā āhuatanga? Oh, me haere rātou ki aua tīma ki ngā, ngā iwi o, o Tāmaki Makaurau, ki a Ngāti Whātua, ki a Tainui, me atu, e, whakaakongia i a mātou ki te haka. Māmā noa iho te whakautu. E hoa, he ai ki te uepū whutupōro o te raki, me mana tonu te rāhui, pēhea ō whakaaro? Ā, e, ki tāku nei whakaaro he, he, e pōrangi ana tēnā whakaaro, tukuna ngā tama tāne ki te haka, ko te haka he wahanga o tō tātou kēmu, Ā, e, e pōrangi ana tēnā kōrero o te uniana nō, nō te Tai Tokerau e meatia ana ka, ka ū tonu te rāhui, e, e pōrangi ana. Mm. Kelvin, ki tētahi atu kaupapa mō te wā poto, ngā tatauranga koremahi, ō whakaaro e pā ana ki te tokomaha o ngā Māori kei te noho koremahi i tēnei wā? Ā, aroha mai ki a tātou e, e koremahi ana, ā, e, tāku pātai atu ki te kāwanatanga e aha ana rātou hei whakatikatikangia tēnei āhuatanga, e, e mamae ana ā, ngā iwi o te Tai Tokerau, me āwhinatia te kāwanatanga kia, kia rapu mahi, kia, kia whai mahi mō tātou. Mm, he aha te rongoā ki ō whakaaro? Aha, hurihia te kāwanatanga, mā te Rōpū Reipa e whakatikatingangia tēnei āhuatanga. Nō reira, koina te rongoā, whakatūria a Reipa hei kāwanatanga. Āe, kia ora, kia ora Scotty. Kia ora Kelvin, ngā mihi nui ki a koe. Āe, kia ora. Kia ora rā. Tangata pukukata tērā.